Ҫитес канмалли кун тӗп хулари Президент бульварӗнче суту-илӳ центрӗнче раштав юррисене янратӗҫ. 12 сехетре унта классика юрӑ капелли сцена ҫине тухӗ. Юрӑҫсем хула ҫыннисемпе хӑнисене ҫулран ҫул ҫакӑн евӗр концертсемпе савӑнтараҫҫӗ. Чиркӳсенче те пулаҫҫӗ, тен юррисене шӑрантараҫҫӗ. Шупашкарпа Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава 2009 ҫулта классика юрӑ капеллине чиркӳсенче юрлама пехиленӗ. Халӗ артистсем кашни ҫул Турра ӗненекенсене раштав юррисемпе савӑнтараҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхне кӑмӑллакан чылай. Хор ертӳҫин сӑмахӗпе, нумайӑшӗ чиркӳрен чиркӗве ҫӳреҫҫӗ юрӑҫсен ӑсталӑхӗпе киленме. Концерт программине кашни ҫул ҫӗнетеҫҫӗ. Унта анлӑ сарӑлнӑ раштав юррисене кӗртеҫҫӗ. Репертуарта вунӑ-вунпилӗк произведени. Тӗн юррисем киле ҫуртӗнче пачах урӑхла янраҫҫӗ теҫҫӗ артистсем. Ҫакна итлекенсем те палӑртаҫҫӗ. Концертсем вӗсем питӗ пире вӑй-хӑватлантарать. Татах килес чиркӗве итлес килет ҫав пек юрӑсем. Урасем ыратма пӑрахрӗҫ сразу. А так ывӑннӑччӗ, ывӑннӑ манса карӑм уж совсем. Юрӑ каппалли ҫак кунсенче Шупашкарти тӗрлӗ чиркӗве ҫитме тӑрӑшать. Вӗсен пӗр ырӑ йӑла та пур. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫула Ҫветтуй Троица ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗнче паллӑ тӑвасси. Шӑпах ҫак кун Василий Ҫветтуй кунӗ. Вӑл чиркӳ настоятелӗн Василий Паскин хӳтӗлевҫи. Православи тӗнне ӗненекенсене уявпа саламланӑ май архимандрит пӗр-пӗрне пулӑшма тата хисеплеме сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.